Hola, hello, Simple Crochet Festival Skirt, Falda de Festival de Ganchillo Simple. I use Burnett Deck Maker yarn, which I use in a lot of videos, and a 5.75 millimeter hook or a J, and these are in US crochet terms. It is step by step. Utilizo hilo Bernat Deck Maker y un gancho de 5,75 milímetros. Términos de ganchillo de paso a paso. Trabajar en redondo. Punto deslizado para conectar. Double crochet in the next stitch and in every stitch. Doble crochet en el siguiente punto y cada todos puntos. Slip stitch to join in the top of chain 3. Punto deslizado unir en el parte superior en la cadena 3. Crochet doble en el siguiente punto. Continue on DC in every stitch. Continúa 3 puntos altos en cada punto. Let's go and finish the middle because I gotta go to the post office.
Cortar piezas, añadir como flecos. Add as many as you like. Agrega tantos como quieras. Versión de adentro hacia afuera. Thanks. Gracias por watching.